Өфө 2016 йылды каршыларга әҙер. Республиканың баш ҡалаһы байрам иллюминацияһына сумды тейергә мөмкин. Үҙәк урамдарҙа байрам уттары емелдәй. Һырғалаҡтар эшләй. Ҡала урамдары 19 боҙ ҡаласығы менән биҙәлде. Раштуа йәрминкәһе эшләй. Ул 10 ғинуарға тиклем дауам итәсәк. Бында килеүселәр төрлө күңел асыу сараларында ҡатнаша ала. Шулай уҡ ғаилә менән кафела ял итеү, байрам сувенирҙары һатып алыу мөмкинлеге лә бар. У горожан праздничное настроение, повсюду веселье, смех, улыбки. Только вот и снежинки не прилетели. Как так? Не могу в Уфу дорогу отыскать. Я помогу тебе, зимушка, освещу тебе путь дороженьку. Спасибо тебе, звездочка, спасибо тебе, луна, что помогли. Право включения иллюминации. И раз, два, три. 31 декабрь көнө киске сәғәт 9-да ҡала халҡы һәм ҡунаҡтары өсөн Рус дәүләт академия драма театры эргәһендә концерт ойошторола. Ул төнгө сәғәт 2-гә тиклем дауам итеп, фейерверк менән тамамланасаҡ.